4x2 ka. Yan. Dapat 4x4. Yan, may bakko. Maraming nabalaw rito. Yan natin. Yan, tinutulak niya yung elf. Yun. Wawa, mamaya na yupi. Yan, sige, tira! Yan. Ito, nabalaw rin to, di pa nakalis. Yan. Naghihintay ng maghila. Yan. Ito, dapat kung 4x2 huwag mo nang ipasok. Kasi yan, kawawa lang yung sasakyan mo. Yan. Sige. Yan, mahirap talaga. Yan, lost gravel talaga. Oh.